Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah, wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Ayyuhal hadirun wal mustami'un, sadhâjâ pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Dhisa Bâto Potè Kènè', sadhâjâ jamaah majlis ta'lim, tor jhughân sadhâjâ hadirin, mustami'in, rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngonjhughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn bân moghâ-moghâ saterrossa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tettebbhâ sami-sami kèngènga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. È dhâlem parpanggiyân sabellunna, bhâdhân kaulâ sempat membahas tentang cem-macemma orèng sè ngako atobhât. Tapè è dhâlem odi'na rè-saarèna tidak mencerminkan orèng sè atobhât. Nyarèta'aghi jhughân tentang orèng sè menyatakan dirinya, mengakui bahwa dirinya ka'dinto merindukan sowarghâ. Tapè lalakonna rè-saarèna tidak mencerminkan, ta' nyontowaghi jhâ' orèng kasebbhut aropa'aghi orèng sè kerrong dâ' ka sowarghâ. Terro bâlessan sè bhâghus, tapè lalakon sè èlakonè lalakon sè ta' bhâghus. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Karna ponapa? Karna è dhâlem akhir parpanggiyân sè sabellunna ka'dinto sempat dibahas sala sèttong hadis sè dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah." Orèng sè atobhât dhâri dhusa. Orèng bilâ atobhât, atobhât sè saongghu-ongghuna. Atobhâddhâ ka'dinto bânnè sakèng polana terro ollèya alemman dhâri orèng laèn. Bânnè sakèng terro ollèya pojhiyân dhâri orèng-orèng sè bâdâ neng è sakitarra. Atobhât sè saongghuna, atobhât taubatan nasuha. Atobhât pas abâ'na ka'dinto aobâ lalakonna, dhâri sè lalakonna jhubâ' aobâ dhâddhi ghân sakonè', ghân sakonè' aobâ dhâddhi ngalakonè lalakon sè bhâghus. Mon pas laju abilughâ nyangkalèyan dhâri jhubâ' pas langsung dhâddhi bhâghus nyangkalèyan, èngghi rassaèpon mè' ta' laju bisa. Pangapora-pangaporana ka'dinto. Dhâri malèng, bhâjingan, orèng nom-ènoman, sè pas langsung aobâ'â, tiba-tiba onèng-onèng pas dhâddhi ustad, misalla. Ta' laju ghâmpang. Palèng sakonè'na dhâddhi orèng sè ambu nom-ènoman. Ajhâr, ajhâr, ajhâr. Mabânnya' nyarè èlmo saèngghâna bisa-bisa pada akhirnya ka'dinto bisa jhughân dhâddhi ustad, bisa jhughân dhâddhi kèyaè. Karna ta' heran, bânnya' è man-ka'dimman kennengngan, bânnè coma orèng-orèng sè sabellunna ngalakonè kajhubâ'ân, bahkan orèng-orèng sè aghâma sabellunna tidak memeluk agama Islam, tapè pada akhirnya ka'dinto bilâ maso' dâ' ka aghâma Islam, jhughân dhâddhi orèng sè rajin nyarè èlmo, saèngghâna pas jhughân menjadi ustad, menjadi kèyaè. Dhâddhi, ka'dinto tidak menutup kemungkinan lebbi bhâghus mantan malèng, lebbi bhâghus bekkas malèng katèmbhâng bekkas ustad, katèmbhâng bekkas kèyaè. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. San-mèsanna caca bhârâng-bhârâng bekkas. Saterrossèpon, è dhâlem masalah atobhât ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bhidhâ sareng ommat-ommat sabellunna. Keistimewaan dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ selaku ommatèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, è dhâlem atobhât ka'dinto bhidhâ sareng sè èparèngaghi Allah dâ' ka ommat-ommat sabellunna. Manabi ommat-ommat sabellunna, bahkan dâ' ka para nabbhi sabellunna, kaangghuy atobhât ghi' èpakon manempo parjhâlânan jhâu. Èngghi sala sèttong contona, tobhâddhâ Nabbhi Adam. Nabbhi Adam ngalakonè dhusa sè mon èbhânḍhing bân dhusana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, dhusa sè bângèt kènè', coma adhâ'âr buwâ kholdi, buwâ sè terlarang. Ka'ḍinto pas èbâsto jhâ' sakènga sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpatoron ḍâ' ka alam dhunnya, kaangghuy bisa atobhât, èngghi kodhu menempuh pan-saponapan ratos taon, èpapèsa sareng kaluwargana, ratosan taon atobhât, èngghi pas pada akhirnya ètarèma. Bilâ ampon ḍâpa' ḍâ' ka kennengngan sè anyama Jabal Rahmah, sè sampè' sa'at mangkèn diabadikan neng è kottha Mekkah ka'ḍinto. Diabadikan tempat pertemuanèpon Ghustè Kanjeng Nabi Adam alaihi shalatu wassalam sareng rajièpon Sayyidah Hawa. Dhâddhi, kadhi ka'ḍinto lanjhâng parjhâlânanna kaangghuy bisa ollè pangapora'an ḍâri ajunanèpon Allah. Ommat-ommat sabellunna jhughân ka'ḍinto. Bahkan bâḍâ sala sèttong orèng ka'ḍinto kaangghuy ètarèma tobhâddhâ. Kodhu èntar ḍâ' ka'ḍimma, ḍâ' ka'ḍimma, ḍâ' ka'ḍimma. Èpajhâlân ghâllu. Tapè manabi bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ selaku ommatèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâkto atobhâddhâ ka'ḍinto sèyang malem èbukka' ros-terrosan sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng sanajjhân èbukka', ampo pas lampot sè atobhâddhâ. Bilâ sè ètotop? Sè ètotobhâ tobhâddhâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, ma lam yugharghir, sabellunna nyabâ ḍâpa' ḍâ' gherrungan. Bilâ ampon sèdhâ'â pangaporana, ampon naza', nyabâ ampon bâḍâ è gherrungan, ampon èpapaḍḍhâng kennengngan sè bhâḍhi èkennengngaghi. Èpapaḍḍhâng, mon lakar maso'a sowarghâ, èpapaḍḍhâng sowarghâna. Mon lakar maso'a naraka, èpapaḍḍhâng narakana. Na'udzubillah, moghâ-moghâ sadhâjâna èpamaso'a ḍâ' ka sowarghâna Allah. Ka'ḍinto ampon ta' ètarèma polè atobhâddhâ. Ta' ètarèma polè sè atobhâddhâ bilâ ampon nyabâ ḍâpa' ḍâ' ka gherrungan. Ma lam yugharghir. Wal ghargharatu, sè èkoca' yugharghir ka'ḍinto, sè èkoca' nyabâ ḍâ' ka gherrungan ka'ḍinto. Taraddudur ruhi fil halqi. Èngghi ka'ḍinto jhâ' sakèng ḍâpa'na dhugghâna ruh nyabâ ka'ḍinto neng è gherrungan. Ka'ḍinto, ampon jhâ' sakèng ampon è ka'ḍinto bâkto sobungnga rèken. Tapè, mon ghi' lun sabellunna, sajjhâm sabellunna, ka'ḍinto ghi' èbukka' bâkto kaangghuy atobhât ḍâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èbukka' bâktona atobhât. Sanajjhân dalam jarak sè cokop semma', sè penting pokok ghi' ta' èpapaḍḍhâng kennengnganna sè bhâkal ètempattaghi. Fa qurbul mauti la yamna'u qabulat taubati. Semma'na bâkto ḍâ' ka patè ka'ḍinto tidak menghalangi katarèmana taubhât ḍâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng sè penting, semma'na ka'ḍinto ta' sampè' ḍâpa' ḍâ' ka nyabâ bilâ bâḍâ è gherrungan. Sè ka'ḍinto, ma lam yu'ayin ahwalul akhirah. Salama ta' èpapaḍḍhâng kabâḍâ'ân-kabâḍâ'ân sè bhâkal ètempadi neng è alam akhèrat. Nèka kadhi ka'ḍinto. Ghellâ' sè ampon ècarèta'aghi. Ghi' ta' èpapaḍḍhâng kennengnganna, ponapa èpamaso'a sowarghâ, ponapa èpamaso'a naraka. Ka'ḍinto ghi' kasempatan kaangghuy atobhât èbukka' lebar-lebar sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala sèttong contona, wa fiha. È ḍâlem sala sèttong contona sè ma lam yugharghir ka'ḍinto di antaranya, la tuqbalu taubatul musawwifin. Sè partama ka'ḍinto, ta' ètarèma sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi bânnè laju ta' ètarèma pona. Bisa jhughân ètarèma pokok ta' laju nè'è è bâktona nyabâ ampon bâḍâ è gherrungan. Tapè jhâ' sakènga malarat, malarat tobhâddhâ orèng-orèng sè musawwifin, orèng-orèng sè lebur manonda-nonda kaangghuy atobhât. Pangaporana. Ghellâ' ghu-lagghu ngalakonè dhusa. Jhâ' posè ngala' dhusa sè rajâ. Ngala' dhusa sè kènè' ca'na sè tong-parètonganna ghâllu. Dhusana mata. Rèk-lèrèghân. Alèrèk dâ' ka parkara-parkara sè ta' èkaridhâi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngabâs orèng sè bânnè mahramma kalabân hawa nafsu, kalabân syahwat, tor samacemma. Èngghi mungkin jhâ' sakènga'a. Bânnè kosènè'è parkara sè rajâ è dâlem urusan kadhunnya'an. Tapè ka'dinto pas èangghep ènthèng, dinara ghâllu, èpanyèttonga tobhâddhâ lagghuna, èko. Èngghi mon omorra dâpa' dâ' ka lagghuna. Dhâddhi ka'dinto, atobhât jangan ditunda-tunda. È tempona abâ' ampon marasa jhâ' ampon ngalakonè dhusa, dhuli kaangghuy atobhât. Ka'dinto ampon palèng lambaddhâ, palèng lambaddhâ nalèkana abâ' apangrasa. Sè palèng bhâghus, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, nalèkana bhâdhi atobhât dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, atobhât terros-terrosan. Apangrasa'a, ta' apangrasa'a jhâ' ngalakonè dhusa, tettep kodhu mabânnya' tobhât dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ngantos pangrasana polana, abit sè apangrasa'a, "Wah, enjâ' engko' mola ghellâ' ngalakonè lalakon bhâghus malolo." Noro' jhâlân bâdâ orèng ngambâ' amal, nyebbhur. Bâdâ orèng mènta tolong, bâdâ orèng mènta tolong, ètolongè. Bâdâ orèng labu, èpajâgâ'âghi. Kalerressan dân kaulâ dhibi' ka'dinto ghellâ' pagi. Bâkto palèmanna dâri ru-bâru ka'dinto, èngghi bâdâ ponapa nyamana, bâdâ orèng labu. Èngghi tinggal ghân sakonè'-ghân sakonè'na. Ka'dinto mungkin cara parètonganna abâ' ampon apangrasa ngalakonè kabhâghusân. Abâ' ampon apangrasa ngalakonè kabhâghusân. Sementara abâ' ka'dinto sulit kaangghuy bisa apangrasa ngalakonè dhusa. Padahal mon ètong-parètonga, ressana mè' pagghun abânnya'an dhusana sè èlakonè bân arèna. Dhâddhi kadhi ka'dinto, mon ngantos pangrasana, dhâng-sakadhâng ampo ta' apangrasa ka'dinto, ampo apangrasa lalakon bhâghus malolo sè èlakonè. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Mangkana atobhât ka'dinto palèng sakonè'na, palèng sakonè'na nalèkana abâ' apangrasa ngalakonè dhusa. Ka'dinto palèng anona ampon, palèng telladdhâ, palèng lambaddhâ ka'dinto. Èngghi molaè samporna, atobhât ros-terrosan dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna dhusa ka'dinto, salaènna sè èkapangrasa, salaènna sè èsangajâ, bâdâ jhughân dhusa sè ta' èkapangrasa, bâdâ jhughân dhusa sè ta' èsangajâ. Bilâ dhusa ta' èsangajâ, bâdâ dhusa sè ta' èkapangrasa. Bilâ ta' èkapangrasa, ampon, apo'-tompo'. Entar ka bârung tor-catoran sè èkacaca jhubâ'na, roma dhi bârâ', roma dhi tèmor. Ngallè ka bârung sèttonganna sè èkacaca jhubâ'na orèng roma dhi lao' bân orèng roma dhi dâjâ, èkacaca ampon, èkacaca ampon. Dhâddhi, sacem-macem kadhi ka'dinto, karna ampon èkabiyasa, dhâng-sakadhâng, bahkan kabânnya'an, ka'dinto ta' èkapangrasa jhâ' aropa'aghi dhusa dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, langkong-langkong jhughân dhusa dâ' ka orèng sè èrasanè, orèng sè èkacaca. Ka'dinto. Allah ka'dinto ta' laju ghâmpang kaangghuy nyapora dhusana orèng-orèng al-musawwifin, sè lebur manonda-nonda. Manonda-nonda kaangghuy atobhât, manonda-nonda kaangghuy nyo'on sapora dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân manonda-nonda ngalakonè kabhâghusân. Karna dhâng-sakadhâng ka'dinto dhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ta' kowat ka ghudhâ'ânna sètan. Abâ' kenceng ngalakonana kabhâghusân. Angghep sala sèttong contona terro asadhâka'a. Terro asadhâka'a ghu-lagghu, lastarèna sobbhu, lastarèna wirid, timbul è dhâlem atè kaangghuy ngalakonè sadhâkah. Oh, ko' dhâggi' asadhâka'a. Dissa' bâdâ ana' yatim. Nèser mon ta' èbhânto, pong-pong engko' andi' rejhekkè, dhâlem atè. Èngghi jhâ' tunda-tunda. Èngghi terros, kaniyat rasan ka'dinto, dhuli laksana'aghi. Polana mon ètunda-tunda, "Oh, ella jhâ' satèya la para' powasa'an," misalla. Èantosaghiyâ ka powasa'an sakalè, polana molaè ghânjhârânna berlipat-lipat. Onèng-onèng bilâ dâpa' ka bâktona powasa'an, pas onèng-onèng, ampon. Kabhutowan sè acem-macem sajân bânnya'. Sè binèna arasan bherrâssa para' èabi'â. Dâ' remma sè èkabelliyâ jindul bân caona. Dâ' remma sè èkabelliyâ kalduna tor samacemma. Dhâddhi, ampo pas dhâddhi burungnga ka'dinto. Dhâddhi, bilâ ampon karè niyat ngalakonana kabhâghusân, jangan sampai ditunda-tunda. Karna ponapa? Karna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto sobung sè bisa menjamin ponapa niyat bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto bisa terlaksana ponapa bhunten? Ponapa bâdâ alangan ponapa bhunten? Ka'dinto sami-sami ta' èkaonèngè sabellunna. Dhâddhi, jangan ditunda-tunda. Jhughân sè malarat sapora'anna, malarat tarèma'anna tobhâddhâ, orèng-orèng sè al-munafiqin. Orèng-orèng sè monafèk, orèng-orèng sè jhâ' sakènga acèthak duwâ', amowa duwâ', monafèk. Dâremma sè èkoca' monafèk, èngghi ciri-ciri monafèk ampon sami-sami ngaonèngè. "Idza haddatsa kadzaba," bilâ acaca lebur lècèk, ka'dinto tandhâna orèng monafèk. "Wa idza wa'ada akhlafa," bân bilâ ajhânjhi, èngghi menyalahi dâ' ka jhânjhina, abhidhâi dâ' ka jhânjhina. "Wa idza tumina khana," bân bilâ èparèngè kaparcajâ'ân, khana, berkhianat atas kaparcajâ'ân ka'dinto. Ka'dinto palèng sakonè'na tandhâ-tandhâna orèng-orèng monafèk. Ka'dinto jhughân malarat sè kaangghuy ètarèma'a tobhâddhâ sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' laju ghâmpang, pona. Bânnya' hal-hal sè parlo dihadapi kaangghuy ngaollè tobhâddhâ dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama la yuqbalu imanul kafirin. Dhika-dhiyâ ta' ètarèmana tobhâddhâ orèng-orèng kafir, halal ya'si, nalèkana ampon tèbâ dâ' ka kakasta'anna. Orèng-orèng sè ta' beriman, orèng-orèng sè ta' endâ' dâ' ka aghâma Islam ka'dinto, bilâ dâpa' dâ' ka bâktona patè, ka'dinto kalowar rassa kastana. Kalowar rassa kastana. Bân è tempona kastana ka'dinto pas buru atobhâddhâ. Èngghi sobung. Aponapa èberri'i bâkto lèbâr sapanjang omornya ka'dinto, ma' pas ta' èghuna'aghi nojjhu dâ' ka parkara-parkara sè bhendher. Bilâ ampon ditunjukkan, ditayangkan ka'dinto ghâmbhârrâ kennengnganna sè naraka, apoy sè alegguleg, apoy sè ampon berkobar-kobar, buru pas apangrasa, "Oh iyâ, mon cara jârèya ongghuna sè bhendher aghâma sè Islam." Jhâ' sakènga pona kadhi ka'dinto. Kasta pas buru atobhât dâ' ka ajunanna Allah. Èngghi ka'dinto ampon ta' bisa ètarèma polè ka'dinto. Contona ka imani Fir'auna. Contona jhughân dhika-dhiyâ imanna Fir'aun. Imanna Fir'aun ka'dinto èngghi jhâ' sakènga bâk malarat. Bâk malarat sè ollèya imanna Fir'aun. Ka'dinto manabi secara parhitongan manossa. Èngghi manabi Allah Subhanahu wa Ta'ala ngasokanè, èngghi laèn polè. Laèn polè. Bahkan bâdâ dhâdhâbun-dhâdhâbun sè ajellassaghi jhâ' Fir'aun ka'dinto matèna matè bhâghus. Karna ponapa? Karna sabellunna nyabâna Fir'aun ka'dinto ècabut, bâdâ kasempadhân ngoca', "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Mon la cara rèya, sèngko' amantu, sèngko' iman, sèngko' parcajâ dâ' ka Pangèranna Nabbhi Musa bân Pangèranna Nabbhi Harun. Ka'dinto kan jhâ' sakènga ampon menyatakan bahwa dirinya beriman. Mon ghi' bisa acaca kan berarti nyabâ ghi' ta' dâpa' ka gherrungan ka'dinto ghi'an. Ka'dinto bânnya' orèng-orèng sè, ponapa nyamana, sè nyebbhuttaghi jhâ' Fir'aun ka'dinto matèna matè bhâghus. Sanajjhân ampon sami-sami kaonèngè, Fir'aun ka'dinto aropa'aghi rato sè sapanèka, sapanèka, sapanèka. Palèng parahnya Fir'aun ka'dinto mengaku, memproklamirkan dirinya sebagai Tuhan sè mènta kaangghuy èsembhâ. Ra'yat èngghi langsung ghellem nyembhâ polana ponapa? Ra'yat èpanyaman. Bilâ ampon èpanyaman, èngghi. È dâlem sèttong dhâbu bâdâ sè, "Wa katsirun nas yauma idzin kal aghnam." Bân kabânnya'an orèng bâkto la cara jârèya, kabânnya'an kal aghnam, padâna embi'. Èangghep padâna embi'. Èngghi bilâ ampon panèkana èpacokop, panèkana èpacokop, panèkana èpanyaman. Dhâddhi pas èngghi èsoro nyembhâ, èngghi pagghun nyembhâ. Pas dâteng Nabbhi Musa sè ta' andi' pan-ponapan, misalnya, cara parètongan kasarra ka'dinto laju. Nabbhi Musa sè ta' andi' pan-ponapan pas abâlâ, menyeru, ngajhâk dâ' ka orèng sopajâ nyembhâ dâ' ka Allah. Allah ta' ètangalè. Nèka orèng ta' laju nè' ghâmpang sè nyembhâ'â, polana sè dhâng-paddhâng kabhâghusânna Fir'aun. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Ka imani Fir'auna. Mèla dhâri ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi è dhâlem Al-Qur'an, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laisatit taubatu, wa laisatit taubatu lilladzina ya'malunas sayyi'at hatta idza hadara ahadahumul mautu qala inni tubtul ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Ulaika a'tadna lahum adzaban alima." Sè artèèpon korang langkong, bân ta' aghuna, tadâ' ghunana tobhâddhâ orèng-orèng sè lebur ngalakonè kajhubâ'ân. Kajhubâ'ân ka'dinto disyarahkan adz-dzunubu ghairasy syirki, dhusa-dhusa sè salaènna dhusa syirik. Manabi syirik ka'dinto lakar ampon sobung saporana. Bilâ sè bisa èsapora syirik ka'dinto? Èngghi manabi ambu ta' syirik polè. Bisa èsapora. Salama ghi' syirik ka'dinto, labâng pangapora'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èbukka'. Jhughân dâ' ka orèng-orèng sè musirrina 'alaiha. Orèng-orèng sè cenderung dâ' ka syirik. Pèkkèranna tekka'a ta' langsung asyirikaghi dâ' ka ajunanna Allah, tapè ada kecenderungan untuk melakukan syirik. Ka'dinto jhughân ta' bhâkal ètarèma tobhâddhâ sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâna, hatta idza hadara ahadahumul mautu, nalèkana dâpa' patè dâ' ka orèng-orèng sè kasebbhut, qala inni tubtul ana, pas ngoca' orèng-orèng sè kasebbhut, "Inni tubtul ana." Oh, iyâ, iyâ, dina, mon satèya engko' atobhâdhâ, engko' atobhâdhâ. Nah, dhâddhi bilâ ampon èpanangalè'è naraka, èpanangalè'è apoy sè bâl-ngobâl, èpangerlo'. Pas èkello'aghiyâ dâ' ka bâ'na dhibi', buru pas kaso, kaburu sè atobhâdhâ. Kaso. Èngghi masalah caca kaso ka'dinto, èngghi dhâng-sakadhâng è man-ka'dimman tempat laèn artèna. Mon ka'dinto kan kaso kaburu. Ka kennengngan laèn kaso ka'dinto, bâdâ sè ngartèyaghi kaso ka'dinto koca' lesso. Buru dâteng dâri pasar, kaso tèdungnga. Cem-macem, cem-macem caca. Cem-macem, cem-macem bhidhâna caca. Nèka dhika-dhiyâ ghâsèk. Ghâsèk mon è ka'dinto, bahkan mungkin Kabupaten Sumenep secara umum sè ca'-koca' ghâsèk ka'dinto kan artèna segghut. Segghut. Bilâ ka bârâ', bilâ ka Mekkasân, ghâsèk ka'dinto laèn artèna. Artèna ghâtè. Ghâsèk ongghu pangakanna, yâ. Pangakanna ghâsèk. Bânnè pas laju nè' ghâsèk ngakan ghu-lagghu, ngakan bân-lagghu, ngakan bân-abân, ngakan bhunten bânnè. Cè' sakèng abot-bot mon cè' sakèng dhujân èngghi, dhujân. Cè' ngakan sakalèyan, mon pangakan nabuk abot-bot, èngko' cè' ghâsèk ngakan panèka. Cem-macem bhidhâna caca kadhi ka'dinto. Ghudhu. Ghudhu mon bâgiyân kanto, woh, ampon, cè' sakèng aropa'aghi macemma panyakèt. Tapè bilâ ka Bhângkalan, woh, ghudhu panèka èsarè-sarè orèng. Èkaterrowè. Ponapa ghudhu? Ghuringnga ghedhâng. Ghuringnga ghedhâng panèka ghudhu. Dhâddhi, cem-macem, cem-macem bhidhâna caca. È sèttong kennengngan laèn artèna. È kennengngan laèn èngghi tanto bâdâ jhughân sè padâ. Qala inni tubtul ana, dina mon cara jârèya, wuh, mon ongghuna naraka rèya, sèksa'anna naraka bângèt peddhi. Inni tubtul ana, dina sèngko' atobhâdhâ bhâi dâ' ka ajunanna Allah. Sementara nyabâ ampon bâdâ è gherrungan, èngghi ta' bisa polè. Tubtul ana, sèngko' atobhâdhâ, min dzunubi, dâri dhusa-dhusana sèngko'. Tapè, yakni la tuqbalut taubatu, ta' bhâkal ètarèma tobhâddhâ tapè. Li'annahu halatal ya'si, karna saongghuna tobhâddhâ sè kalowar halatal ya'si, nalèkana katèbânan rassa kasta. Dunal ikhtiyari, bânnè sakèng ollèna mèlè. Bânnè sakèng ollèna pèlèyanna abâ', sakèng polana kasta. Walalladzina yamutuna wa hum kuffar. Bân ta' ètarèma jhughân tobhâddhâ orèng-orèng, wala yaqbalu imanul ladzina, imanna orèng-orèng sè yamutuna, sè padâ matè orèng-orèng sè kasebbhut, wa hum kuffar, dâlem kabâdâ'ân ingkar dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingkar dâ' ka ponapa? Ingkar, la yuqbalu imanuhum ba'dal ba'tsi au fil qabri. Sè ta' parcajâ, kaimananna, atèna ta' parcajâ ka'dinto, dâ' ka bâdâna hari kabangkitan. Jhâ' paghi' neng arè kiamat ka'dinto sadhâjâna bhâkal dibangkitkan sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' parcajâ. Au fil qabri, jhughân ta' parcajâ dâ' ka cem-macemma essèna kobhur, baik dâri nè'mat kobhur, tor jhughân dâri sèksa kobhur, pas ta' parcajâ. Ka'dinto jhughân ta' bhâkal ètarèma sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika a'tadna lahum adzaban alima. Maka orèng-orèng sè kasebbhut bhâkal èsadhiyâi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala adzaban alima. Sèksaan sè bângèt peddhi, sèksaan sè bângèt menyakitkan. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Abâli polè dâ' ka masalah tobhât. Tobhât ka'dinto tantona èngghi kadhi sè bhâdhân kaulâ mator ghi' ghellâ'. Lakar kodhu-kodhu dilakukan dan disegerakan. "Wa badiru bil a'malis shalihati qabla an tashtaghilu." Samarèna tobhât, èpakon dhuli-dhuli ngalakonè lalakon sè bhâghus. Dhâddhi, sala sèttong tandhâna orèng ka'dinto atobhât, èngghi mon pas lalakonna èngghi aobâ dhâddhi lalakon-lalakon sè bhâghus, sanajjhân ta' nyangkalèyan. Karna mon laju nyangkalèyanna ta' kèra bisa kadhi sè ghellâ'. Masa' dhâri malèng pas onèng-onèng temmo entara morok ka masjid. Èngghi. Mon messè bâdâ sè laju entara morok, ponapa bâdân orèng sè endâ'è burughâ. Nah, dhâddhi kadhi ka'dinto. Ghân sakonè', ghân sakonè', setahap demi setahap kadhi ka'dinto. "Ayyuhan nas, tubu ilallah," dhâbuna Rasulullah. Eh, orèng-orèng kabbhi. "Tubu ilallah," atobhâdhâ bâ'na kabbhi dâ' ka ajunanna Allah, "qabla an tamutu," sabellunna dâpa' dâ' ka patè. "Wa badiru bil a'malis shalihati," bân madhuli-dhuliyâ bâ'na kabbhi ngalakonè lalakon-lalakon kabhâghusân. Sopajâ bisa dhâddhi tandhâ dhâri aobâna dhâri parkara sè jhubâ' nojjhu dâ' ka parkara sè bhâghus. "Qabla an tashtaghilu," sabellunna bâ'na rèya katèbhânan karèpodhân. Èngghi ka'dinto, masalah rèpot polè ka'dinto sè dhâng-sakadhâng dhâddhi lang-alangnga bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ngalakonè kabhâghusân, sala sèttong alasanna èngghi masalah rèpot. Rèpot entara ka masjid, rèpot polana èngghi sè dhâghâng, rèpot bân dhâghânganna, sè tanè, rèpot bân padhina, rèpot bân jhâghungnga. Sè pongghâbâ rèpot è kantorra, sè ghuru rèpot è sakola'anna, tor samacemma. Mon anyama manossa, lakar ta' leppas dhâri sè anyama rèpot. Bahkan tekka'a orèng nganggur, pengangguran, ta' andi' lalakon, rèpot. Rèpotèpon apa? Rèpot sè tèdungnga. Mon ta' tèdung satèya, dhâggi' mè' ta' dhuli ngèdhing, kok. Dhâddhi rèpot. Dhâddhi, pagghun ta' leppas dhâri sè anyama karèpodhân. Dâlem hal ka'dinto, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi è dâlem riwayat sè èdhâbuwâghi sareng sahabat Abu Hurairah. Kadhi ponapa sè èdhâbuwâghi? "Salasun man kunna fihi hasabahullahu hisaban yasira." Dhân kaulâ segghut nyarèta'aghi amalan-amalan sè, ponapa nyamana, sè dhâng-sakadhâng bisa menghindarkan bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dhâri hisab. Bâdâ orèng sè maso' dâ' ka sowarghâ bi ghairi hisab, ta' kalabân èhisab. Nèka terros ka'dinto bisa dilangsungkan, diamalkan ros-terrosan. Sakèng bâdâ jhughân sè ka'dinto èhisab sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, hisaban yasiron, kalabân hisab, kalabân parètongan sè dhâmmang. Karna ponapa? Èngghi mon ta' nyo'on dhâmmangnga dâ' ka ajunanna Allah, adhu, ampon malarat. Jhâ' kosènè'è orèng andi' sapèda motor, jhâ' kosènè'è andi' ponapa, jhâ' kosènè'è andi' ponapa. Bâdâ riwayat sè nyarèta'aghi, orèng sè coma andi' kasoghiyân aropa kapak sèttong. Angghep jhâ' sakèng salaènna kabhutowanna rè-saarè sè kaangghuy èdhâ'âr, ka'dinto bâdâ kalebbiyânna kasoghiyân coma kapak sèttong sabighi. Kapak sè sèttong ka'dinto urusanna è alam kobhur 70 arè. Ros-terrosan. Kapak sèttong 70 arè. Mon sapèda motor saponapa arè sajân ka'dinto urusanna. Ponapa polè pas andi' mobil, ponapa polè pas sapanèka, sapanèka, sapanèka. Tapè ponapa ta' kèngèng andi' kasoghiyân? Kèngèng. Kasoghiyân ka'dinto kèngèng. Tinggal jhâ' hisab ka'dinto, manabi hisab sanajjhân harta cokop bânnya', manabi hisab bhâghus, ka'dinto jhughân bisa dhâddhi sabâb bhâghussa dâ' ka abâ'. Kadhi sè kapak ka'dinto jhughân. Jhâ' sakènga dhâri bunto' ka konco ètanya'aghi. Ètanya'aghi sadhâjâna ka'dinto. Dhâddhi, salaènna kèngèng parètongan sè ghâmpang, sè dhâmmang, wa adkhalahullahu ta'ala al-jannata, bân bhâkal èpamaso' sareng ajunanna Allah dâ' ka orèng, dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè tello' parkara ka'dinto? Èngghi mon polana berrâ'. Mon ta' berrâ' èngghi ta' rajâ bâlessanna. Sè partama ka'dinto, tu'ti man haramaka. Aberri'â bâ'na dâ' ka orèng-orèng sè cerrè'. Bâdâ orèng cerrè' manabi dâ' ka abâ' cerrè', sakèng torè palambâ', palambâ' dâ' ka orèng sè cerrè'. Ka'dinto malarat, malarat sè bisa'a. Mon bâdâ orèng sè cerrè' dâ' ka abâ', mon bisa abâ' jhâng cerrè'ana polè mala ka'dinto. Ka'dinto. Ka'dinto malarat. Karna malarat, èngghi rajâ bâlessanna. Sè kapèng duwâ'na, wa ta'fu amman zalamaka. Bân sapora'aghi orèng-orèng sè nganèyajâ dâ' ka bâ'na. Bâdâ orèng ngalakonè kadhâliman dâ' ka abâ'. Tana èseddhek. Men-tamennan èrosak tor samacemma. Ana' binè èla-salaè, èdhâlimi tor samacemma. Tapè, wa ta'fu amman zalamaka. Tapè, bâ'-abâ'ân bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ nyapora dâ' ka orèng sè ngalakonè kadhâliman ka'dinto. Ka'dinto ampon èngghi parkara sè berrâ'. Karna berrâ' pas bâlessanna rajâ. Èngghi mon mang-dhâmmang, èngghi ta' laju nè'è ghâmpang sè ollè akadhi ka'dinto. Ponapa polè pas bisa adu'aaghi orèng sè dhâlim dâ' ka abâ'. Bâdâ orèng lako la nyala misalla. Pas ghi' abâ' ka'dinto èparèngè logghângnga atè kaangghuy adu'aaghi, "Dhu, ya Allah, nyo'ona pasadhârraghi orèng ka'dhissa', ya Allah. Orèng ka'dhissa' lako la nyala dâ' ka abdhina, pola sakèng ta' onèng." Jhâ' abdhina ta' ngalakonè ponapa, ta' ngalakonè ponapa. Mè' pola sakèng ta' onèng, nyo'ona pasadhârraghi, ya Allah, nyo'ona parèngè hidayah. Kan adu'aaghi bhâghus dâ' ka orèng-orèng sè alako jhubâ' dâ' ka abâ'. Ka'dinto malarat. Ghân ta' lè-campolèyaghi bhâi ghi' pojhur. Ghân ta' èca'-koca'è bhâi ghi' pojhur. Ta' nyaman èngghi. Ponapa polè mon cara kaulâ, Bu, mon ta' jhughâ mapadâ palèng sakonè'na. Ghâl-ghâl. Èngghi karna ka'dinto bâlessanna rajâ dâri ajunanna Allah, èngghi lakar berrâ'. Berrâ' lalakonna ka'dinto. Sè kapèng tello'na, wa tasil man qata'aka, bân sambung silaturrahim dâ' ka orèng-orèng sè mapeggâ' silaturrahim dâ' ka bâ'na. Berrâ' jhughân, malarat jhughân ka'dinto. Jhâ' orèng jhâp-èjhâp, jhâp-èjhâp, ampon megghâ' silaturrahim, ghi' abâ' ka'dinto nyambung. Nyambung. Berrâ' ka'dinto lakar. Antarana ana' ka rèng towana bâdâ, antarana kanca ka kancana bâdâ. Bâdâ kadhi ka'dinto, èngghi dhâng-sakadhâng, dhâng-sakadhâng ka'dinto ta' onèng ka masalana, onèng-onèng kancana pas megghâ' silaturrahim, pas ta' anu, ta' bisa dihubungi, laju tadâ' ponapa, tadâ' ponapa. Tapè pas ros-terrosan entarè, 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 pada akhirnya jhughân bisa akanca polè, bisa bersilaturrahim polè, bisa beraktivitas polè. Jhâ' dhâng-sakadhâng ka'dinto timbulnya masalah, dhâng-sakadhâng tadâ' masalah. Sakèng karna ponapa? Karna ampona antara orèng sèttong ka sèttongnga timbul masalah sè èola dâri pèkkèranna dhibi'. "Jârèya ma' jârèya, yâ, sènga' jârèya pas ongghuna la nyala'a dâ' ka sèngko'." Polana èangghep la nyala'a pas èdina'aghi, "Dina ra, mon orèng cara jârèya ta' osa kakanca polè." Padahal ka'dinto pèkkèranna dhibi' sè èola. Nah, dhâddhi kadhi ka'dinto. Ka'dinto dhâng-sakadhâng sè menyebabkan rusaknya hubungan ka'dinto bânnè pas la jhunè'è karna bâdâ masalah, sakèng karna ponapa? Karna sala sèttong orèng sè akanca kadhi ka'dinto, sala sèttong orèng sè atarètan kadhi ka'dinto, dhâng-sakadhâng pas ngola pèkkèranna dhibi', pas èbhendherraghi. Bilâ pèkkèranna dhibi' sè èbhendherraghi, otomatis orèng laèn pasan sè sala, kan kadhi ka'dinto. Èngghi, èngghi. Dhâddhi, ka'dinto kan lakar rajâ bâlessanna karna lakar berrâ'. Ta' laju ghâmpang orèng sè bisa ngalakonè. Dân kaulâ dhibi' rassana mè' ta' bisa, mèyan. Ka'dinto coma madâpa' rè kan dân kaulâ. Dân kaulâ dhibi' rassana ta' bisa. Jhâ' sakènga èsoro nyander, èsoro amaèn ka orèng sè lakar jelas-jelas nyala ka ana'. Èngghi ta' bisa, rassana mon dân kaulâ dhibi' mè' ta' bisa. Rajâ ghânjhârânna. Wah, èngghi, èngghi. Sakèng ta' panèkana. Sèngghi. Sètanna jhughân lebbi rajâ sè apangaroè. Oh, ella kèna ta' osa entar. Mon entar dessa' bâ'na sè ngatemmo. Iyâ, sè ngatemmo, wah, ampon. Pas burung dhâddhi tako'na pasan sè entaran. Dhâddhi, mèla dâri ka'dinto, tinggal ghân ka'dimma kellarra, ghân ka'dimma bisana. Bhunten kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tetep diupayakan, tetep diusahakan untuk senantiasa berbuat baik kepada siapa saja. Mon bisa'a, èngghi mon berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepada kita, mungkin kita mang-dhâmmang bâdâ orèng pèlak, abâ' pèlak, ta' rogi. Tapè bilâ pas abâ' pèkkèr, bâdâ orèng sè lako sènè' bengngès, pas ghi' bâ'-abâ'ân ka'dinto ghi' pèlak, dhâng-sakadhâng pèkkèran ka'dinto apèkkèr, "Huh, la rogi jhâ' anu jârèya." Nah, masalah caca-caca tacorok polè misalnya ta' èngghi. Asadaka, asadaka, obâng misalnya bâdâ orèng ka'dinto èsadakaè, sadakaè, bherri'. Sèko sè nya'-bânnya'. Ghân 10.000, ghân 5.000, jhâ' sakènga. Pas sakalèyan tacorok misalnya. Wah, ma' aberri' pèssè ka jârèya, jhâ' jârèya orèng soghi. Tinggal ta' ponapa tèka tacorok, sobung tacorok ka orèng ngalakonè kabhâghusân. Nah, dhâddhi kadhi ka'dinto. Èngghi sakèng mon bisa'a, èngghi tettep èsarè ka'dimma sè lakar. Jhâ' sakèng acara parètongan akal lebbi patot kaangghuy narèma. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Ka'dinto dhika-dhika abânnya'an catorra sana ètèmbhâng èssèna kitab. Dhâddhi, sakèng sanajjân abânnya'an catorra, sanajjân abânnya'an carètana, moghâ-moghâ'â dhâddhiyâ hikmah sè senantiasa membawa manfaat dâ' ka bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ. Korang lebbina nyo'ona ma'af. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.